Иртен иртӧк турған кізі ікі ӱлӱстіг поладыр. Харой аалның чуртағҷыларына пу уғаа килістіре сӧстер. Кӱн ортазындох аар чӱктер артынып кірчелер олар Таштыптағы потребительлер пірігізінің чоғархы ибігдегі пунктынзар. Хаптарда палых оды. Че тирерге пір тоғыс, ам даа пу ӧзімнің кирек чох чардыхтарын кизібізіп, аны прай иптебізерге кирек. Анда даа ла сын кӧдірімі пілдістіг полар. 1 килограмм паазы 14 салковай, ирткен чылдағызынаң пір ле салковайға ӧс парған. Тоғызы, тізең, ниик нимес. Полған на кізі анаң айғас полбас. Чоғархы ибіг, Харой аалларның чуртағҷылары мындағ оңдайнаң чайғы сай пу туста парыс идерге кӱстенчелер. Хайди идерзе, аалларда тоғыстың сидік, аннаңар пос ла кӱзіне ізенерге килісче. Палых одының тузы ідӧк улуғ нимес, аннаңар чапчаң хайынарға кирек. Тайғазар чоннаң сыхчалар, кем-де чалаң, кем-де чазағ. Харой аалның чуртағҷызы Василий Камалов палых одын теербинче, тынағдағы кізі пос туста аалдағыларны машиназынаң тарт чӧрче. Иртен минзер килчелер олар. Аны мин машина одыртып, анаң тайғазар апарчам оларны. Аны олар анда теерчелер пу, ниме, папоротникті че. Оларға паза піди выгода чоғыл, чоғыл, тоғыс чоғыл оларға. Пу мындағ сезон оларның, пу папоротник тоозыл парза, анаң олар мискалап чӧрерлер. Анаң чистак теерерлер. Палых одын сӧбіредең теерзе, кӧдірімі ортымахти 30-40 килограммға читче. Чапчаңнарының анаң даа артых пол парча. Іди Таштыптағы потребительлер пірігізі кӱнде 500 килограмм садызып алча. Чон обедтең сығара орайға читіре килче. Ӧзім табырах артыпча, аннаңар идінҷектер аны орнындох тустапчалар. Хайди ол орта иділчеткенін ідӧк пілерге кирек. Палых оды артых туста албинча, че аның сині 20 проценттең тӧбін полбасха кирек. Аны кӧрер тиріг парох. Іди палых оды харҷыхтарда ӱс че неделя турар, анаң паза пір хатап тусталар. Идінҷектер тайға одын ам даа ікі че неделя аларға пӧгінчелер. Мынаң мындар тайға оды ырах парбин, ӧӧнінде республиканың предприятиелерінҷе тарап парыбызар. Садығ тураларында палых оды олаңай тустаан кӧрімде алай аймах салаттарда сығарылча. Че аның паазы анда саңай пасха полар. 1 килограмм ӱчӱн 100 артинаң салковай пирерге кирек ле полар.